Natacha, il est 20 heures. Il est 20 heures, Tawari. Voici les tendances, 20 % des bulletins dépouillés. Le Tapura largement en tête avec 46 % des voix, suivi du Tahoeraa, 30,45 %, et du Tavini à 18 %, Tawari. Et Teora Api arrive en quatrième position avec 2,82 % des suffrages exprimés. Et Reo Manahune, conduite par Tauhiti Nena avec 1,70 %. Et puis la liste Dignité Bonheur de Jérôme Gazior avec 0,77 % des suffrages exprimés. Nō te pūʻoiraʻa nā roto i te reo Tahiti, terā i teie taime hora 8 tiʻa, nehenehe e parauhia 20 i niʻa i te hānere o te mau tīteti i Pōrīnetia Farāni nei ʻo tei oti i te taiʻo, e nehenehe e parauhia i teie taime, tō mua roa te pupu Tāpura Huiraʻatira, arataʻihia e Édouard Fritch. Tē ʻite nei tātou i niʻa iho i teie nei paruai, 46 toma 14 i niʻa i te hānere nō teie taime tei roaʻa i te Tāpura Huiraʻatira. Nō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira arataʻihia e Geffri Salmon, 30 toma 45 i niʻa i te hānere. Haere mai ai te tiʻaraʻa toru, te Tāvini Huiraʻatira a Oscar Temaru, 18 toma 11 i niʻa i te hānere. Te tiʻaraʻa maha, Te Ora ʻĀpī nō Pōrīnetia Tāpura arataʻihia e Marcel Tuihani, e 2 toma 82 i niʻa i te hānere. E Reo Manahune a Tauhiti Nena e Jacky Brillant, 1 toma 70 i niʻa i te hānere. E te Tāpura Dignité Bonheur, ʻoia hoʻi te tāpura ora numera ono ʻo tei horo i roto i teie māʻitiraʻa, 0 toma 77 i niʻa i te hānere. Terā atu ra ia te ʻāpaparaʻa nō teie taime, ʻia au te mau tīteti ʻo tei taiʻohia i roto i te taʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia Farāni. I teie atoʻa taime, e nehenehe tātou e faʻahaere mai i tā tātou mau manihini i roto i tā tātou nei ʻāfata teata, Natacha.